Kessú decór mazé citizen faiyé diyé, ar kessú decór mazé eéñte duroma temporary asé. Kessú bátor kaáth loi asé, kessú iyanor kaáth loi asé, kessú ze honó halotot, kessú ebbere ekkeda, ekkán ibá Ruáingga buli hoói endilla forisoi loi ar refugee kaáth loi asé. Ze honó halotot asé eriya. Ze honó ekkeda zobinor meçir mazé asé, hoódde óile dec iyanor kanun manibar ekkeda boinna asé ítaralla kanun. Ziya, ze meçit asé, hé meçir kanun mana foribó dec iyanor héndilla. Ehón aiyédde Amerikár mazé fuatuwa tinnúa fulic óiye deri. Fulic óiye héen hoódde óile de fulic óibar agottú lóti dec iyanor kanun mana foribó héen hoiyaré fua híbaye fulic óibar agottún wadat óiya. Lekin fua híba, fuain hín Ruáinggar fuain. Ruáinggar fuain hísafe hítara dec iyanor mazé kanun manibó buli hoó, kanunor mazé ekbare. Kanuni hamor mazé no táker héen hoóde decóitta dec iyanor ekkeda zobin híyanot tákibolla héndilla ekkeda zodi bebosta óiye héen hoódde óile dec iyanor kanun mani foribó de héndilla wadat. Zodi hítara hókumotor hamot goille héen hoódde óile hítarattú kanun complete mana foribó héndilla. Tó kanun mana híyan ekkeda alok befar, Ruáinggar fuain Amerikár mazé hókumotor hamor mazé goille híyan ekkeda alada befar. Híyane lussan goille yó ki gorí faribó, lus faida goille yó ki gorí faribó, héndilla ekkeda loi ar hoijja ódde falla. Ehón teknoloji zomana ibá. Ruáingga hoóde híbaye dec eri di baade hoddúr moza tita buzí fare de héddur ekkeda ehónor halot wokto yián moza tita buzí fare de héddur ekkeda halot ehón. Zodi manúic uggúa Arkanor zobinor mazé asé, híta Amerikár mazé hon halotor mazé Ruáingga koume ya Amerikár koume, lal koume, hala koume, hon halotot, hér bútore Ruáingga giyé hítara hon halotor mazé zindigi gorédde, eddúr halot zani fare de héndilla. Ehón boóut zone Amerikár mazé endilla halot, fuaindor halot endilla, femilir halot endilla, héndilla boóut zone no hoón niya hoór. Ek ek decór ek ek dilla ódde halot. Ruáingga hoóde híba zobin Arkanor híyan eri diyé de hé halot lóti honó ekkán zagat mazé zendilla zaga óibou goi. Honó ekkán zobinor mazé hoddúr cánti asé de híyan Arkanor híbaye hoi fare, ze ziyánot asé ítiye hoi fare. Mogor hér bútore zattún imani gairot edde decór meçir ador muhábbot asé, híte citizen. Amerikár mazé ki veto diyan asé de power. Héndilla zodi fañsówan power zodi Ruáingga híbar bútore golai diye en hoódde óile, zodi híbattú imani gairot edde decór ador asé en hoódde óile, híte zodi akol hoóde sis ziyán asé híyan íte estemal gorí farer en hoódde óile íte Arkanor zobin dóribo goi. Zibáttu akol asé, imani gairot asé, híbaye citizen zodi híbare baçiyaré zodi sairó hottú zodi berai der en hoódde óile eriya, baade híba okto loi zedin Arkanor zobinor mazé zaibar okto óibo, hédin Arkanot zaibo goi. Ar hodún manúic Ruáingga begairot, hodún ziín asé Ruáinggar bútore, híte Arkanor zobinor mazé zaibar hálot zodi cúndor óiye hén hoódde óile, rasta óiye hén hoódde óile, híte arekkán kuna tuaibó, rasta tuaibó, arekká no deké de héndilla algual zaga asé né, héndilla ekkán zaga tuaibó, héndilla Ruáingga asé Ruáinggar bútore. Yá Ruáinggar bútore Amerikar citizen, Yurópor citizen, héndilla ze honó decór citizen loi baade yó hálotor uore loiyé, lekin okto loi aró zaibó de héndilla Ruáingga asé, zeddúr buzí farir eriya. Mor buzá, zeddúr buzí farir citizen loiya asé de hénti yó Arkanor zobin dóribo de héndilla Ruáingga asé, ar hodún bátor kaáth uddá loi no fare de héndilla Ruáingga hodún Arkanor zobinor mazé zai fare de héndilla rasta óile uddá kuna dóri aró zaibó de héndilla asé. Ehón sisi anle ar hoijja diya no forotto. Ruáinggar fuain Amerikar mazé tinnúa fua fulic óiye, duniyair mazé bairal óiye deri hítara. Toi híyanor mazé hoddúr zattún imani gairot edde Arkanor zobinor ador muhábbot nai, hítara Arkan cúri dito zaibo, saibo de ehónor hálotor mazé. Zibáye akol asé, akoloré estemal gorí farer, nizor ziyán foidaici zobin asé híyan loi ar ekzonor decór mazé áñçiyaré faraiyaré ya doriyattún, ya pelen loi, ya ze honó hálot loiyaré ar ekzonor decót zaiyaré assóre óiye dé zobin híyan loi, Allaye diyé dé zobin yían loiyaré hoddúr forók dé híyan ze akol loiyaré estemal gorí fare, híte citizen beraiyaré zodi hítare zodi fúañti hába hon hábai dile ebbar ki ailem ma tabis dile citizen, híte okto loiyaré zaiboi. Okto loiyaré zaiboi, zodi hítatte akol asé, gairot asé, hítatte zodi imani jozba ziyán asé, híyan táker en hoódde óile, woton hoóde ki sis? Woton hoóde híyanor kodor hoddúr, ar ekzonor decór mazé citizen diléyo, híyanor kodor hoddúr de nizor zobinor citizenor kodor hoddúr de híyan buzí faillé, áñçi áñçi zaibói, pelen no failé, zaáñs no failé, áñçi áñçi zaibói, okto loiyaré. Toi yían loi hoijja diya no foretto. Yían loi hoijja diya no foribó, ettór dhoóñr ham no to. Zibáye dec cúçiyaré zaibói, híbaye Amerikár mazé fulic óiye dé híinor fotó no dekíle zaibói. Zibáye decór entezaror mazé tákibo, Arkanor zobin hóde híyanolla furani tákibo, híbaye citizen berai dile ódde dé, Arkanor zobinor mazé okto loiyaré wafes híkka ódde dé, holla fírai diyaré híkka zaibói. Héndilla óibo dé. Toi yían loiyaré hoijja diya no foretto. Cerob bana bátor káth loiyaré algualor mazé tái zaibolla moloiyó mastoró. Héndilla manúic Ruáingar fuain dec bidecór mazé asé, Amerika táa no forer. Añára así dé hérottú asé. Ar hodún Amerika, Yurop Amerikar mazé citizen loi baade yó Arkanor zobinor mazé zaibolla mehénnot goredde héndilla Ruáinga asé. Hodún héndilla Ruáinga asé dé, ya Bangladecót, ya añára así dé hére, ya Pakistanot, citizen hoóde híinor bátor káth uddá thaime thaime loi no faredde héndilla manúic luwai táibolla báfa sinta gorí táikke dé héndilla asé. Yían loi hoijja diya no foribó to. Laf gunári hoddúr, nizor bútore ekkán akol Allaye ziyán diyé híyanoré estemal gorón, ehón teknoloji zobana, hottúnot, honnánot, hon hálot, 1000 mail, 6000 mail duré yó, sekenor gín seken hoói fare. Te yían loi hoijja diya no foribó. Social mediar foristiti bála asé no, báiyain? Ín asóle mata foredde Arkanor zobinor mazé zetará moidan dóijja asé, moidani filiyar loiyaré fúañti milla asé, mocowarat asé, ítarattú hoó foredde hotá. Yahá tok Bangladecór mazé 2017 mazé rifuzi boniyaré faraiyé dé hítarattú dé hoibar hók yían nái. Bangladecór mazé fulic óiye, citizen loiyé, híyan hítarattú dé hók yían nái. Hók yían hattí asé dé, awaz yían dile hone faribó dé. Arkanor zobinor mazé laçí dóijja asé dé, hítarar fúañre hodún fakka diya ódde dé, bát aní der, faní aní der, ítarattú asé dé hók yían. Bangladecór mazé ek ek decór ek ek dhilla kanun, Yurop Amerikar uzu zará en hoódde óile 5 bosór, 6 bosór, 3 bosór, 4 bosór baade hítarar ekkán, yáni kanuni hók dé citizen hoóde híyanir. Toi añára ítara ikká tikká asé dé hér bútore honó boite temporary tái faribó, hotúnot torhálot hondilla, honó fatta nái héndilla. Lekin bekkún bidecót. Odiyar kanunor mazé hítarar ekkán dec yíanor hókola bona foribó, yían mazé zetót giyé, toi kanun ó mana foribó, dec yíanor mazé táibolla ekkán ítara soli firi faribólla ítararé dibar kanun loiyaré uán asé dé citizen hoóde híyan. Toi baikká oinno zagar mazé asé dé ítara kessú UN-or card loiyé, kessú bátor card loiyé, kessú dóla card loiyé, kessú senauti card loiyé, héndilla. Toi hítara yó faitto buliyaré citizen zodi hítarar hé zera asé hére zodi citizenor zodi system íba táito ítara no loito, no loito to. Fulic no, ítara ódde dé giya Ansar bona forer en hoódde óile, VDP bona forer en hoódde óile ítara boni zaito ói. Tohón bilai sikkar loi no óile háram ói zagói, endilla mikká ari mamela. Toi baár decór mazé añára así dé hére zetará ekama loiyé, 4 bosóri ekama loiyé, toi hítara ekama híyan, utarar híyan zodi aifói en hoódde óile ítara híyan no lowa foitto to. Héndilla no ni? Malaysiar mazé zetará UN-or card loiyé, hítara do théng ekkán engorí aré zaháñsor mazé plane-or uzu diyaré, airport-or uzu diyaré aiccé dé, Amerika, Europe-or mazé zaibolla. Te hítara hoóde hotá no, te hín to becorom hotá, beháya hotá. Hín beháya hotá. Malaysia asé dé hítara UN-or torfóttun Amerika zaibolla zaháñs bori bori aré fottí din zargói. Ar baikká bidecór mazé asé dé hítara mouka faren hoódde óile hítara yó ódde dé ziyót asé híyanottú ar mikká cánti faren hoódde óile hítara ódde dé híkka zaibói. Te ítarattú gal mara forer, gal mara forer en hoódde óile Arkanor zobinor mazé asé dé hítarattú mara foribó. Ar zodi hámaha bicí gairot ola óiye en hoódde óile Arkanor zobinor mazé ehón zaiyaré góliyaré tái fare, ehón honó hére ziyól hára no fore. Ehón Arkanor zobinor mazé zattú gairot bicí asé. Amerikar mazé fulic óiye de hítarar hín loiyaré zodi beci théla-théli goijjé de hoódde óile, híta to ador beci deri Arkanolla. Toi híte ehón Arkanor zobinor mazé zai faratto. Hér ziyól háça no foribó, 12 bosór, 10 bosór zibá uggúa, ziyól háça foitto íba háça no foré. Toi yá zaiyaré hér zai tái no fare né, tái faratto, ítarar fúañre faní taní ei sei hín tin áçai diyaré faribó to. Tahan kene kela baade decor mazé fitna gora foré. Bilai sikka loi no óile haram to, héndilla mikká hoódde eriya. Hítarar hére híyan, citizen hoódde híba. Dubair mazé zaiyaré Bangladecóttu ikkattú ikkattú zaiyaré ekama loiyaré ki fulic noó né otto. Toi ítara, ítararé kanun, ítara hére fonná goijjé, ítara híyan mazé asé, ítara híyan mazé kabel óiye, hé hísabe ítara fulic diye, fulic loiyé deri. Ar fulic loiyaré ki ítara thaimor uore zagói forer en hoódde óile, zaibolla mone hoór en hoódde óile, ítara ki zai no farer né, ítara ki gola sibi dóribo né, beraitó zair en hoiyé de zai faribó. Hélla ni. Hán na, kene kela edún fitna gora foredde. Bilai sikka loi no hoódde né. Hín Arkanor zobinor mazé zetará laçí dóijja asé, ítarar hók de hoibar. Bangladecor mazé 2017 mazé no zaiyó goi tuáñra héng hoiyé de baade uddúa fidar dhoóñre foran basaibálla buli hoi, dáice de óni. Hítarattú de hók yían nái, baade decor mazé 35 bosór, 40 bosór zindigi haçaiyé de hítara kán na kán gal marer bóle. Midiya kuwala de hítara de pelenor uzu sai táikke de na, UN ottún hítarar giya apply goijjé asé de híntun lombor aine sai táikke hítara e gal marer de niki bóle. Kya baat hai bhaiya.